Manifestashon aki no ta bai pa esunnan ku ta bisa ami no ta den 40% di pobresa ku tin na Boneiru. Si tin 40% di pobresa ta nifiká tin 60 hende ku ta biba bon. Ami ta kere i mi ta bisa esaki kana be, si kompa Nancy lanta meinta no tin pan pa su yunan kome ta bai kai shon rei. Anto si e 40% aki Bo no but'é dun'é un minimo sosial i sak'é f'e pobresa, e ta bai ku e kaminda si tin. Pa duru ku e ta e ta e ta, pero ta asina ta. Anto esunnan, mi ta bisa fuerte awe tardi, esunnan ku ta bisa ami ta comfort zone, ami si tin bon salario, mi ke bisa esunnan ku ta e middelstand, ku nan tambe lo bira pober. Pasobra si e middelstand ei awor aki ta traha tres trabou i ta e mesun middelstand ei ta bisa bo ku e sèn no ta yega, ta nifiká ku e ta pober. Anto si nan ku ta kobra hopi sèn òf tin un bon trabou, nan no lubidá ku nan tambe por pèrdè trabou. No lubidá ku nan tambe por traha un yu ku ta inválido ku no por traha. Nan no lubidá ku aweró si e kos keda asina aki ta e penshon malu ei nan ta bai kobra na final tambe. Ke men mi ke bisa tur ku tin bon trabou o ku ta gana bon ku ta bisa ami no mester partisipá na e manifestashon aki, mi ta urgi nan i mi ta bisa nan sostené, ban hasié huntu pasobra nan tambe por bira víktima dje pobresa aki. Ke men no sinta den e stul konfortabel bisa e no ta toka ami pasobra e por toka bo un dia. Ke men laga nos ban den solaridat ku otro djabièrnè awor. I tur hende, pero tur hende, henter e pueblo bini na e manifestashon aki pa nos por manda un señal kla i raspá pa Hulanda ku tende no por mas. Ta basta awor.